Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Ko e fono he tau lilifu ekepule ne afi ne kitia mo e logona he tau tagata e lahi mahaki e tau fatifatiaga tupe kua moua, ha ko e hikiaga he matafakatufono ke he tau tupe totogi. Nākai ni ko e tau tupe totogi kua malikiti hake ka e pihia e hikihikiaga ke he tukuhau koloa mo e tau gahua, pihia mo e tukuhau ke he tau tupe totogi. Ko e tau hikihikiaga fakamua kua fakatoka mo e fakamooli ke he tau tukuhau ke tuku hifo e veveheaga he tau pisinisi molea e 200,000 tālā ke he 75,000 tālā, mo e amanaki ke fakagahua he aho 1 ia Apelila, 2012, ke lata mo e kamataaga he tau tukuhau 2011 ke he 2012. Ko e tau fakamooliaga i ne afi kua fakailoa ke mailoga he Fono Ekepule kua talia he Fono Kapeneta ke taute e tau hikihikiaga nei, mo e vili foki e tau lilifu he fono ke talia. Ko e tau malikiti hake foki kua haofia e tau tupe he tau mamatua motua he motu kua tuku hake foki. Malikiti hake he 5,200 tālā ke he 5,980 e tālā. Nākai fai hikiaga e tau tupe ki a lautolu matematekelea, pihia foki mo e tau fānau. Ko e tau hikihikiaga ke lata mo e malikiti hake e tau totogi he tau lilifu he Fono Ekepule. Ke lata mo e takitaki he kautū, malikiti hake he 60,000 tālā 803 ke he 75,000 tālā mo e 55. Ko e tau ikipule malikiti hake he 39,000 tālā 315 ke he 51,000 tālā mo e 9. Ko e tau ekepule lagomatai ke he tau ikipule malikiti hake he 16,686 ke he 39,315 e tālā. Ko e tau lilifu ekepule malikiti hake he 16,686 ke he 26,179. Ko e Fakatonu Fono malikiti hake he 20,251 ke he 30,731 e tālā. Nākai la fai fakailoaaga ia ko e amaamanaki ke taute e tau hikihikiaga nei he aho fē. Ko e taha fonoaga lahi he lalolagi ke he tau tupe lagomatai mai fafo ne fakahoko he faahi tapu kua mole ki Korea. Ti hohoko foki e tau motu ki lalo hifo he Pacific Island Forum ke fakakite e tau manatu ke he tau mena mitaki kua moua mai he tau lagomatai ia ke he tau motu takitaha mo e atu Pasifika. Mo e kitekite foki ke he ono e tau tau kua mole ke he tau mena kua fakaako mai ai, mo e pihia ke he tau mena kua nākai mitaki. Ko e lilifu ikipule he motu ko Kupa Magatogia ne pehē a ia ki loto he fonoaga nei, ko e tau motu he atu Pasifika ke he lima e tau tau kua mole ne fakamalikiti e tau gahua ke tuku ki loto mo e fakakite e tau tupe nei ke he tau fatifatiaga tupe he tau motu takitaha. Pehē a ia ko e falu ni e tau lekua ke he tau tupe lagomatai ha kua nākai mahino mitaki mo e uka lahi ke moua e tau fakailoaaga maopoopo mai he falu faahi gahua, pihia mo lautolu e tau matakau kua fakatupe mai fafo. Uka lahi foki e tau lekua pehē nai ha kua tua lahi e falu a motu ke he tau tupe, mo e falu magaaho ko e 50 e pasene he tau tupe nei kua tuku ki loto he tau fatifatiaga tupe he tau tau takitaha ke lata ia mo e tau atu motu. Ko e aho i ne afi, kua fakahoko e fakaholoaga Blue Light he faahi gahua leoleo fakalataha mo e faahi tamate afi ke he aoga fakamahani mo e tau fānau ikiiki. Kua fakafano atu ha mautolu a tau fānau fakahako fakamahani ko Lisi Hauleolahi ke fakalaulahi atu e vala tala nei. Ko e taha ni a puhala nei ke maeke ke tuku taha magaaho ke o atu mo e fakatutala mo e lagomatai ke he tau aoga. Ko e fakaholoaga nei kamata he tau 2000, mo e gahua ke he tau aoga ne ua, ka ko e fakaholoaga mo e aoga he tau fānau ikiiki, taute lagataha he tau. Fakatutala mo e taha he tau leoleo ko Narita Viliamu, hagaao ke he fakaholoaga. Fakatumau tau tama ke fakamahani ke he tau leoleo ne kua gahua ke he motu. Kaeke kua kitia e mautolu ke he tau magaaho he puhala tū po ke fē, to ai mai nā po ke matakutaku tau tama ha ke o mai ke tutala ki a mautolu. Ko e nei ni ne fa mitaki foki e fakaholoaga nei, ke fakamahani tau tama tau faiaoga ki a mautolu. Ko e tau nei, kua taute e tau feua sipote kehekehe ke lata mo e tau fānau oti he aoga ke fakafiafia mo e lagomatai ke fakaholo e tau fakaholoaga he aho. Ko e taha fakaholoaga mitaki foki ni ke fakaoti aki e tau, ha kua teitei foki ke oti e tau aoga. Ko e vala tala nā ne fakatoka atu ai he tama fakaako he faahi fakapuloa ko Lisihau Leolahi. Taha ni e matakau sipote he motu ne tumau ke he ha lautolu a tau fakaakoaga, ko e Tama Mana, ke lata mo e tau fanau ikiiki he motu. Ko e taha fakaholoaga mitaki lahi ha lautolu kua fakatoka ke he kamataaga he fafatiaga aoga fakamua he tau, ko e term ke taha aki a ia, ke fakaako e tau fanau ikiiki ke kakau ke he tau puhala hako, mo e maeke ke fakamalolō aki e tau puhala kakau. Pehē e tagata lagomatai ko Mrs Shelley Chenery, to lahi e fiafia haana ke lagomatai e tau fakaholoaga ke maeke e tau fanau ke kakau ke fakatolomaki e iloilo ke he feua nei. Falu a tau fanau ne talahau e ia to lahi e mafiti ke he kakau. Falu ne kamata he kamataaga he tau kua kitia e malikiti hake he tau malolō mo e makaka ke kakau ti mitaki lahi ke fakaohooho e tau fanau ke fakaako. Feleveia foki e tagata tohi tala mo e taha ni e fuata kua maeke ke vagahau Niue ko Moses Mautama ke he haana manatu ke he fakaholoaga. Mitaki e tau mogo lā, ke o mai ke koukou, mo e mitaki e maeke ke fakaako ke kakau, mitaki. E tau tagata fakaako, mitaki nā e tau fakaako? Mitaki e fakaako mai e lautolu e faga kakau noa ni. Ko e tau fanau ne kua fifili ai ke he matakau kakau ko e tau Penguins, pehē a lautolu lahi e mitaki ke puipui foki a lautolu ka o atu ki tahi po ke falu mena foki. Pehē a Mrs Chenery, manako a ia ke uiina ke he tau tagata kua maeke ke kakau ke lagomatai ke he tau fakaholoaga he tau fanau ke he tau ka hau. Ko e aho nei ne kua mailoga ko e aho fakapā ke lata mo e hafagiaga he magahala fanafana ke he tau lupe mo e tau peka. Ko e talahauaga he faahi gahua leoleo kua hafagi ke ua e mahina mo ko lautolu ni e tau tagata ne kua fai fana kua totogi e tau laisini ne kua maeke ke o atu ke fakatau matapulu mai he faahi gahua. To fakafua ke ono e puha matapulu he taha e laisini fana, mo e ko e 25 he taha e puha matapulu. Pehē mai e faahi gahua leoleo, kua lahi e matapulu ne kua toka he faahi gahua ke lata mo e magahala fanafana. Niue shooting season is now officially open as of today. For the next 2 months, people may legally hunt pigeons and bats, and Niue Police has started ammunition sales. Each licensed firearm holder is entitled to an allocation of six packets of ammunition per firearm for the season. Niue Police say that there is sufficient ammunition available at $25 a box at the police station. Ke fakahiku aki e tau vala tala tutupu, ko e aho Faiumu he faahi tapu kua mole kua fakahoko e tau feua fetoko he matakau tā fua polosea ke moua ko hai ne kua mua atu he mahifi mo e makaka ke he tau feua tā fua polosea ke he tau nei. Ko e tau feua kua fakahoko ke he taha e mahina, hafagi ki a lautolu e tau tutaki he matakau ne kua tuku e tau tupe ke huhū atu ke he feua nei, ne fa mahani ki ai lagataha he tau. Fuafua ko e 8 e tulā ne kua fakahoko e tau feua, 36 e pū ne kua pelē ki ai, mo e lahi e vihu e tau feua. Ko e tau tutūaga ke he tau veveheaga kehekehe. Ke he tau feua hafagi ke he tau fifine, ne kua kautū a Margaret Siosikefu. Ko e tau seniors he tau fifine, kua kautū a Sonia Tafatu. Ke he tau taane lalahi ko ia samipiani ko Stan Tafatu. Intermediate ko Michael Jackson, tau taane mui kautū a BJ Rex. Kua talahau mai ko e katoa e mahina he fakahoko e tau feua nei ke moua a lautolu ke hohoko atu ke he tau fainolo. Ko e manako ke fakaohooho mo e fakaholo ki mua e mitaki he tau feua tā fua polosea he motu mo e amanaki ke fai tufatufaaga he tau palepale ka taute ke he aho 10 ia Tesemo. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Amanaki ni ke mafola a mutolu, mua atu ki a mutolu kua amanaki ke tuku fenoga he aho pogipogi, amanaki ke monuina e tau fenoga ha mutolu ke he tau motu ne mai ai, to liliu mai, amanaki ni ke mafola.